Ttawsen-aɣ-d i wakken ad mḥun tamurt n Leqbayel-agi. Amek akka aɣ-ttawin irgazen? D acu i yexdem Ḥemmu Bumeddim? D acu i yexdem Buɛziz Ayt Cebbib? D acu i yexdem Busɛid Becca? D acu i yexdem Ḥusin Ɛazem? D acu i yexdem Nurdin Ayt Ḥemmuda? D acu i yexdem Fetḥi Ɣiḍas? Qu'est-ce qu'ils ont fait tous ces gens-là ? Pardon. Qu'est-ce qu'ils ont fait ? Ils ont défendu leurs idées démocratiquement et pacifiquement. Qui c'est qui use de la violence ? C'est l'État algérien qui use de la violence et les islamistes. C'est pas les démocrates, c'est pas les laïcs et c'est certainement pas les Kabyles. Justement, d asteqsi wis sin ara d-yeddun icudd ɣer umezwaru. Nebɣa ad d-nini dɣa, imi tɛedda tilas, yeɛni ɛeddan tilas wigad-agi yeṭṭfen adabu di tmurt n Lezzayer si 62 ar ass-agi, d akken ttɛeddin tilas ɛinani zdat izerfan n umdan. Dɣa d acu ara d-tiniḍ ɣef wayen icudden iɣsuren igraɣlanen, les institutions internationales, en particulier sur les droits de l'homme ? Nwala belli di 2005-nni ar dagini, iɣsuren-agi, les institutions-agi-ni rran di ṭṭerf izerfan n umdan, ayen i yezwar lḥal d ayen umi neqqar le libre-échange. Yeɛni zemren ad xemmen assaɣen akked tmura mebla ma d agella, yeɛni llan ccuruṭ ɣef izerfan n umdan. D acu tettwali Yasmina Ubuzar ɣef les institutions internationales ? Qu'est-ce que vous voyez par rapport à ce qu'on appelle un laisser-aller par rapport aux droits de l'homme, en particulier, pas uniquement en Algérie, non en Kabylie, mais en particulier dans les pays de l'Orient, les Kurdes, les Yazidis, en Algérie, les Mozabites, les Kabyles, mais les institutions actuellement, les institutions internationales sont complètement en silence total. D acu twalaḍ kemmini, imi les institutions-agi-ni susment, d acu twalaḍ azekka ? Est-ce que c'est encore pire neɣ xaṭi ? Nekkini ɣur-i, les institutions-agi internationales, c'est plus des syndicats. Des syndicats comme l'ONU, comme ugad-agi yakk. Deg leɛnaya-k ula d keččini, amek, comment tu veux croire une institution qui est censée défendre les droits humains quand vous avez l'Arabie Saoudite et l'Iran qui est élu à cette commission des droits humains ? Lekdeb akk, ur ten-ttamneɣ ara. Par contre, je suis convaincue qu'il faut, c'est-à-dire, ilaq ad tessiwḍeḍ alamma d lḥedd-is. Il faut les affronter, il faut aller devant eux et leur dire non, nous ne sommes pas des terroristes, ce n'est pas vrai, c'est l'État algérien, c'est celui-là, c'est cet État que vous protégez, c'est eux les terroristes. U yerna, le terrorisme, pour revenir à ta question sur les droits humains et les défenseurs des... Moi, pour moi, ils sont complices. Moi, pour moi, eux, c'est des complices objectifs. Parce que susmen, win ara yessusmen ɣef lbaṭel am wagi, ça veut dire iɛemmed, c'est tout. Par contre, on ira manifester tous les jours s'il le faut devant leurs institutions et devant toutes les institutions internationales pour leur dire voilà ce que vous cautionnez. Et on va le faire. Tanemmirt. La dernière question, c'est par rapport à les Algériens arabophones en général. Nger tamawt belli, xas ulamma neẓra tanekra umi neqqar lḥirak s taɛrabt, tusa-d si tmurt n Leqbayel umi neqqar ixerraḍen, Xerraṭa, di 2019. Oui. Meɛna nwala belli niqal bdan akkenni, llan wid akka i d-itteffɣen, mi ṭṭaqa deg-sen wid i d-itteffɣen di Ɛennaba di Qsenṭina, nufa belli d Leqbayel i izedɣen dinna. Ass-agi-ni nwala dagi, ula dagi di Fransa, axlɛad di tmurt, nwala belli les arabophones ulac, yeɛni wigad i d-iddan yid-wen ass-agi, nwala amur ameqqran i d-iruḥen ad lḥun ass-agi ɣef imeḥbas n tmurt n Leqbayel, nufa belli d Leqbayel, amur ameqqran d Leqbayel. Ula di tmurt tura uɣalen-d ar Tizi Uzzu kan, i xeddmen les marches. Llan kra deg-sen d Leqbayel i yettilin di tmura nniḍen, temdinin nniḍen n Lezzayer, ttruḥun-d ar tmurt n Leqbayel bac ad lḥun. Imi ur zmiren ara ad lḥun di temdinin-nsen. D acu, amek ad d-yessefhem bnadem taluft-agi? Nekkini ɣur-i, c'est l'histoire qui se répète. Si zik akkagi. De toute façon, atan, akka, tout ce qu'on a fait en destin national, yuɣal-d fell-aneɣ. Parce que au début, c'est vrai, ffɣen-d akk les Algériens et tout, ffɣen-d et tout, le Hirak, ils ont manifesté, et cetera et tout, mais des fois, lawan n lḥers, Leqbayel i yettqabalen. Eh ben non, ça c'est fini cette histoire. Tagi non. Tagi nekkini ur ttqebbleɣ ara, je suis pas d'accord. Je suis pas contre le Hirak. Je suis pas contre la démocratisation de l'Algérie, bien au contraire. Mais je refuse que la Kabylie, elle paye tout le temps le prix, yerna weḥd-s, u yerna kerhen-tt akk lɣaci, u yerna qqaren d nekkni d les terroristes, u d nekkni d les racistes. Non, il faut pas inverser les rôles, je suis désolée. Le Hirak, il s'est réduit comme une peau de chagrin. Yeqqim kan di Tizi Uzzu, Bgayet. C'est tout. Ça veut dire que ma ad yawi lḥers, ça veut dire d nekkni ilaq ad nqabel toujours. Et en plus de ça, ilaq ad d-nini nekkni d Leqbayel. Non, tagi, c'est pas possible ça. Voilà. Maintenant, Moi, je pense que Leqbayel akken ma llan, ama d les indépendantistes, ama d les autonomistes, ama d les algérianistes, il faut qu'on arrive tous à mettre de côté nos propres aspirations partisanes et ad s-nini tamurt n Leqbayel-agi ilaq ad tt-nḥudd. I wakken ad nili akken ma nella, parce que sinon, tamurt-agi ad truḥ en pagaille. U yerna, c'est nous qui allons payer les pots cassés. Parce que l'État algérien, il va nous massacrer. C'est ça qu'il est en train de préparer. Ad d-yettheggi un deuxième 2001. Ɣef annect-agi. Et peut-être pire. Et peut-être pire, voilà. Et par contre, arrac-agi nneɣ akk yellan di leḥbas, je suis désolée, ce sont pas des terroristes, ce sont des démocrates, des laïcs, et ce sont des gens qui défendent leurs idées politiques pacifiquement. C'est eux qui se font tabasser dans les manifestations. Am akken d-nnan kra, c'est des otages, ce sont pas des prisonniers. Ce sont des otages, absolument. Parce que les prisonniers, c'est la loi. Mais là, il n'y a pas de loi. Il y a pas, ah, xelqen-aɣ-d une loi. Ils ont violé les lois, ils ont violé les lois. Voilà, l'article 87 bis, il est très, très grave. Voilà. Très, très grave. Ils veulent nous rendre, nous, les criminels. Ah, voilà, c'est eux les criminels. Tanemmirt-inem imi d-terriḍ ɣef tuttriwin-nneɣ i TQ5. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci à vous. Bon courage. Et une grande salutation à tous les Rachid et TQ5. À Rachid et à tous les Kabyles partout dans le monde. Tanemmirt. Tanemmirt. Saḥit. Ahat tessnem-t, d yiwen umusnaw ameqqran, dɣa di tɣara, yeɛni wayen neqqar la physique. Ihi ad d-nini azul fell-ak a Mass Maǧid Butmer. Azul fell-awen irkelli. Azul fell-ak. Tanemmirt-ik imi tqebleḍ tinubga-nneɣ neɣ leɛraḍa-nneɣ i wakken ad k-netter. Tanemmirt-nwen kenwi. Ihi, asteqsi-inu neɣ tuttra-inu tamezwarut, bɣiɣ ad k-iniɣ, asteqsi-inu ad iruḥ srid ɣef wayen mu neqqar taɣlist, la sécurité, deg wayen icudden ar tmurt n Leqbayel. Lakin d acu ara d-tiniḍ keččini ɣef wayagi, leḥris-agi neɣ ẓẓmik-agi i d-yettaẓen simmal, simmal, simmal ar tmurt n Leqbayel, dɣa lkazirnat, leǧwameɛ daxel n tudrin, les salafistes daxel n tudrin, tura ttaddamen ula d imdanen i d-yettaken tiktiwin, dɣa am igad-agi ifi d-mlalen lɣaci ass-agi, Buɛziz At Cebbib, Ḥemmu Bumedyen, d waṭas nniḍen, d waṭas nniḍen. Nekk, d acu ara d-iniɣ, atan yewweḍ-d lweqt, leqḍen-aɣ am iniɣman, ur tesɛiḍ laman yellan, ur tesɛiḍ taserfift yellan. Win d-ibeggen iman-is ad t-leqḍen am iniɣman imennawen. Win mi bɣan ad t-leqḍen, ad t-leqḍen mi sen-yehwa, yuɣal zzman d aberkan, ɣef tlawin, ɣef tullas irkul, ɣef yergazen, ɣef imeẓyanen, ula ɣef imeqqranen, ula d imɣaren. Zemḍen, bɣan ad ɣ-d-rren kter n wayen tella la Corée du Sud, la Corée du Nord. La Corée du Nord, ouais. Bɣan ad ɣ-ɛawden akk kullec, ad ɣ-ɛawden tameslayt, ad ɣ-ɛawden, nnan-as ad s-nɛawed ula d ttrebga, am akken ur nettrebba wara. Tura ilaq ilmeẓyen-nneɣ ad ddun ar zdat, ilaq ad refden iqerray-nsen, ilaq ad ilin akken i bɣan, ad ilin di tmurt-nsen akken i bɣan. Ɣas iḍiq lḥal, ad tuɣal ad teldi tewwurt. Ur nettɛeddi ara s tehri di ṭṭiq, nekkni ad nuɣal ad nihraw, ad nɛeddi di lisaɛ. Yelha usirem, akken qqaren akli. Yelha usirem. Yelha usirem. D ayen bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Asteqsi wis sin, ma ulac uɣilif, ɣef win icudden izerfan n umdan. D akken nger tamawt, di 2005-nni, yeɛni 2005, yeɛni ma d-nini, iɣsuren igraɣlanen, les institutions internationales, beddlent abrid, ur ttqadarent ara, yeɛni ur ttwalint ara izerfan n umdan, ayen yezwar fell-asent d ayen umi neqqar le libre-échange. D acu i twalaḍ keččini ɣef izerfan n umdan azekka, imi aṭas n tɛeddiyat i d-yullan ɣef yegduden, akka am les Kurdes, akka am les Yazidis, tura tamurt n Leqbayel, ar tigra. D acu i twalaḍ azekka, iha ladɣa yezmer ad d-ḍrunt txessarin yugaren ayen yeḍran ɣef les Kurdes, d wayen yeḍran ɣef Imẓabiyen, d wayen yeḍran di 2001 di tmurt n Leqbayel. D acu-t uzekka i twalaḍ ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef izerfan n umdan deg ddunit? Bɣiɣ ad d-iniɣ, timura-agi timeqqranin heddrent ala s udrim. Ad d-nawi amedya n Fransa, lḥukuma-ines neɣ lperzidan-agi-ines, aselway-agi-ines, yesɛa lḥeqq. Vuṭin fell-as Iṛumyen akken ad yexdem fell-as. Ma yufa yezmer ad yaker Lezzayer neɣ ad yaker timura nniḍen, timura yettuḥeqren, ad tent-yaker, akken i qqaren Iṛumyen sans vergogne, axaṭer netta ccɣel-is akken ad ilin dagi lɛali. Nekkni ccɣel-nneɣ d nekkni, ilaq ad nili akken lɛali, Ma nehder tura f umedyan, ma nehder f le citoyen, ma yesɛa di tmurt-nneɣ, mazal ur newwiḍ ara akk ad nehder fell-as, ur neẓri ara d acu-t umedyan. Yella lɛesker, wiyaḍ ur d-banen ara akk, ulac-iten akk. D lɛesker i tt-yeṭṭfen, d lɛesker i yettṣerrifen, d lɛesker i yettsemmin, d lɛesker i yessiriden iqerray, d lɛesker i ten-igezzmen. Mazal ilaq ilmeẓyen d tlemẓiyin i yellan di tmurt-nneɣ, ilaq d nitni ara idemren ad ddun ar zdat. Akken i d-nniɣ sgelin, akken ad awḍen, akken ad sɛun tamurt, tamurt-nsen. Aseqsi-ik aneggaru ɣef Izzayriyen. Aseqsi aneggaru, voilà. Gar ugdud aqbayli akked ugdud azzayri, nger tamawt si 62 ar ass-agi-nni, imi zerɛen ayen umi neqqar rrecwa d leḥcwa, uɣalen Izzayriyen, ad nettwali dagi mačči aṭas d Leqbayel i yellan aṭas dagi-nni, yerna ula d tikliwin i yebdan i tazwara-nni di 2019, tura ala tamurt n Leqbayel, ma d-nini tamurt n Leqbayel, le centre de l'Algérie, hein, axaṭer d Fransa i tt-iferqen. Wamma le centre de l'Algérie, c'est la Kabylie. Ihi tzemreḍ, d acu tettwaliḍ keččini, mi ulac ass-agi Izzayriyen dagi-nni, ḥala Leqbayel i yellan, yili imeḥbas, amur ameqqran deg-sen d Leqbayel ɛla kulli ḥal, meɛna acu tettwaliḍ keččini deg Qsenṭiniyen, d Iɛennabiyen, d Iwehraniyen, imi ulac acu d-yennerna deg-sen? Dagi, mi llan Leqbayel akk, yettsemma nella. Leqbayel atan llan s lqedd, d icebḥanen akk, d ilmeẓyen akk, d tilmeẓyin akk, wa yeɣra, wa yeẓwer. D ay aɣ-d-iqadden tikkelt-agi. Ma d ayen nniḍen, ɣef lǧiran, tmurt taqbaylit, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen i tzerɛeḍ ara d-tmegreḍ. Ayen i ɣran akk Izzayriyen-agi, teqqareḍ wa yeɣra, wa yexdem akka, mkul yiwen amek i d-ihedder, wa ihedder-d s nnḥas deg wul-is, wa allen-is d tiberkanin. Kra din yakk, d lɛesker i t-izerɛen. Ihi tettki Fransa tebda tzerriɛit, tefreq tamurt akka, texdem akka. Tura yewweḍ-d lweqt, ɣas iɣaḍ-iten lḥal, ad nemsebru, ilaq ad nemsebru, ur nezmir ara ad neqqim akken. Ma yewweḍ-d wass, ma nemsebra, yewweḍ-d wass ad nerbeḥ, ma nezmer ad t-nɛawen, ad t-nɛawen. Tura d lǧiran ugad-agi, yeɛni ad t-nessufeɣ, akka i s-d-yewwi wawal. Nekkni nenna-yas atan lejwaj-agi ur yeffiɣ ara fell-aɣ, terram-aɣ d ulac, nekkni nella, ad nili, ad neddu ar zdat, kkset aɣilif, tixret i lḥeqq dagi wi zerɛen deg-wen, ma nerbeḥ, ad teddum yid-neɣ, ad ken-id-nerfed, ad nemɛawan yid-wen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Mass Maǧid, tanemmirt imi d-terriḍ i tuttriwin-nneɣ, ad k-iniɣ afud iǧehden, i teɣzi n leɛmer-ik. Tanemmirt, ṣaḥit. Azul fell-ak, Rebḥi Sadi. Azul. Ihi, tuttra tamezwarut n TQ5, d acu ad d-tiniḍ ɣef tɣellist n tmurt n Leqbayel, ladɣa wigad yettqecɛen di tmurt, imi ad d-nini, qecɛen-ten acku mačči d imeḥbas, acku imeḥbas d wid yesɛan tilufa, ifi yeḥkem fell-asen lqanun, neɣ uf i d-yessawel lqanun. Meɛna wigad-agi yettwaṭṭfen ass-agi-ni, d aqcaɛ i ten-qecɛen, ihi berra lqanun. Meḥsub wwin-ten s lbaṭel, xas ulamma kecmen ula d ixxamen-nsen. D acu ara d-tiniḍ ɣef tɣellist di tmurt n Leqbayel, akka ala d-yettaẓ cwiṭ cwiṭ ẓẓmik, ur neẓri ara sani ad teddu taluft-agi-ni, imi ad d-nesmekti belli wigad iḥekmen tamurt di Lezzayer si 62 ar ass-agi d imbaṣiyen, neɣ ma d-nini c'est de la mafia i d-iruḥen di les frontières. D acu ara d-tiniḍ keččini ɣef tɣellist di tmurt n Leqbayel? Nekk ad d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan taɣellist di tmurt n Leqbayel, akken mačči d tikkelt tamenzut i d-yeḍra uɛfas ɣef wayen yeɛnan izerfan n wemdan di tmurt n Leqbayel. Acu kan, tikkelt-agi-ni beddlen s wakken nniḍen, imi ɛeddan tilas, ɛeddan tilas imi ad keččmen ula s ixxamen. Acu ɣef ilaq ad d-nini akken belli Iqbayliyen neɣ di tmurt n Leqbayel imeɣnasen am akken bran ciṭuḥ i ṭṭbel deg waman, imi nekcem di gar umennuɣ-agi-ni i ɣ-isferqen ɣef tiktiwin, d ayen i yeǧǧan adabu yufa iman-is i wakken ad ikcem ɣef yimeɣnasen-agi-ni i wwin ussan-agi-ni, ɣef i tɛeddan, nekk ur s-qqareɣ ara c'est des détenus d'opinion, en fait, c'est des otages. C'est des otages de la junte militaire d'Alger. Donc, ad d-nini wakken imeɣnasen-agi-ni tɛeddan fell-asen, wwin-ten en otage, puisque am akken i d-tɛedda deg wawal, ur tesɛiḍ kra i xedmen i wakken ad d-nini dɣa ad ten-ḥebsen neɣ ad ten-awin, ad sɛeddin leḥbus. Wigi-ni, c'est des otages du système. Acuɣef ilaq ad nefhem akken skud ma yella ulac tadukli, skud ma yella ulac tadukli, Ilaq ad nerǧu belli leḥkem-agi aɣeddar ad iɛeddi tilas nnig wakka, ad ikemmel encore, ad iḥbes aṭas n yimdanen. Donc, c'est pour ça ara d-qqareɣ, ilaq ad neǧǧ ciṭṭaḥ, yal yiwen ad yeǧǧ ciṭṭaḥ di lḥeqq-is, i wakken ad neddukel, ad neddukel ɣef tmurt n Leqbayel, am akken i d-nessufeɣ yiwen n wawal, ne touche pas à ma Kabylie, ilaq ad neddukel yakk ɣef tmurt n Leqbayel, i wakken ad nḥareb akk ɣef tarwa-nneɣ. Tanemmirt-ik i tuttra tamezwarut. Tuttra tis snat, ma ihwa-yak, ɣef izerfan n umdan. Dɣa, ma nezmer ad d-nesmekti, di 2005, 2005-nni iɛeddan, 2005, nwala belli iɣsuren igraɣlanen, les institutions internationales, dɣa tuddsiwin, neɣ ma yenwa aɣsur les droits de l'homme, izerfan n umdan, yuɣal am akken nezmer ad d-tiniḍ, rran-ten di rrif, ayen i yerran ar zdat, d ayen umi neqqar le libre-échange. Nger tamawt, le libre-échange est très répandu aujourd'hui au niveau des institutions internationales. Ayagini d ayen i yeǧǧan adabu amhersan aɛrab ineslem n Lezzayer ad iɛeddi tilas ɛinani. D acu ara d-ibanen azekka, d acu, amek i ilaq agdud, ladɣa agdud aqbayli, amek ara iqabel tamsalt weḥd-s, imi iɣsuren-agi, xas ini-d, rran iman-nsen ur d-sellen ara. Ur d-sellen ara, u mazal ur d-sellen ara, skud ma ur neddukel ara. I wakken kan ad nezmer ad nerr tilas ɣef wayen i ixeddem deg-neɣ udabu azzayri, ilaq ad neddukel. Mebla tadukli ur nezmir ara ad neḥbes kra. Bon, ilaq ad nerǧu, ma yella ur neddukel ara, leḥkem-agi aɣeddar, leḥkem-agi axeṣṣar, mazal ad iɛfes deg izerfan, axaṭer ur yesteɛrif ara s leqwanen igraɣlanen. Ilaq ad d-smektiɣ belli, en ce qui nous concerne, nekkni, en tant que CMA, mačči d yiwet n tikkelt neɣ d berdayen i nexdem des écrits aux instances internationales. Malheureusement, ça n'a rien donné jusqu'à ce jour. Mais bien entendu, c'est notre rôle, à chaque fois qu'il y ait dépassement des droits de l'homme, sur les droits de l'homme des peuples amazighs d'une manière générale, kabyle en particulier, nessawaḍ tixbirin, nxeddem des rapports au niveau des instances internationales. Lakin, ilaq ad neḥṣu belli les instances internationales, i wakken ad refdent ccakaya-nneɣ akken i ilaq, ilaq ad neddukel. Xaṭer, bac kan ad neḥṣu, ilaq imdanen ad rren yiwet n tikti deg wallaɣ-nsen, la sécurité n yimdanen d nekkni ara tt-id-ixedmen i yiman-nneɣ, lmeɛna-ines, s tdukli-nneɣ, ma neddukel, nezmer ad ten-nerr, ur zmiren ad ɛefsen fell-aneɣ. Mais ma ur neddukel ara, ilaq ad neḥṣu belli ad aɣ-ɛnun yiwen s yiwen. Kul tikkelt d anwi umi ad d-telḥeq ddurt-ines ad t-refden. S wannect-a i swis ad d-qqareɣ yal tikkelt, ilaq ad neddukel, ilaq ad neddukel, xaṭer taswiɛt teṣɛeb mliḥ ɣef yal akk imdanen di tmurt n Leqbayel, surtout ɣef imeɣnasen. Asteqsi aneggaru, ma yella wamek, d asteqsi dɣa nger tamawt di tikli-agi dɣa, imi kunwi s tuddsa tagraɣlant amaziɣ, ma nezmer ad nini akka, le Congrès mondial amazigh, tuddsa, agraw amaḍlan. Agraw amaḍlan amaziɣ, suref-iyi. Agraw amaḍlan amaziɣ, ssneɣ-t meɛna iruḥ-iyi. Ulac uɣilif, ulac. Am akka i k-d-nniɣ, dɣa nwala belli deg tikli-agi-nni ɣef tmurt n Leqbayel, imi kunwi agraw amaḍlan amaziɣ, ɣef Imaziɣen merra, di Tferka Ugafa, ula xas ini-d igduden nniḍen yellan di tmura nniḍen, akka am les Kurdes neɣ les Yazidis d wiyaḍ nniḍen. Ad d-nini d akken ger tamawt dagini, ass-agini ur nwala ara wid umi neqqar les arabophones, yeɛni Iɛennabiyen, Iqsenṭiniyen, am akken i ten-nettwali tikwal akkagini, mačči kul ass, deg umraḥ n tegduda tafransist, la place de la République française. D acu twalam kunwi? Anda i tetteddu tikli-agini? Anda i tetteddu liḥala-agini? Imi wiyaḍ nniḍen ugin ad ddun, ugin ad akin, ugin ad qeblen kra n tektiwin, mazal ur t-fhimen ara neɣ ur neẓri ara. Amek i tettwalim kunwi agdud-agi umi neqqar les arabophones? Nekkni, ilaq kan ad d-smektiɣ amennuɣ-nneɣ nettdafaɛ ɣef izerfan yakk Imaziɣen anda ma llan. Akken d-ɛeddaɣ deg wawal, ama di tmuzɣa merra, neɣ n berra n tmuzɣa. Amennuɣ-nneɣ d adafeɛ ɣef Imaziɣen, gar-asen Leqbayel ula d nitni d Imaziɣen. Ɣef wayen yeɛnan Aɛraben n tmurt n Lezzayer, n Leqbayel, d acu ad d-iniɣ? D abrid, imdanen walan kullec. Yal yiwen yesɛa ttexmam-ines, yal yiwen yesɛa tamuɣli-ines. Nekkni neẓra s tarwa n Leqbayel, tisfi d win teqreḥ kan i s-iḥulfan. Ma yili lqerḥ iḥuza-yaɣ yakk s Iqbayliyen, Aql-aɣ nbedd-d am Iqbayliyen irkelli, i wakken ad nili mgal aneḥbus imeɣnasen di tmurt n Leqbayel, mgal atɛeddi ɣef izerfan u ɣef lḥerma n yemdanen di tmurt n Leqbayel. Ass-agi-nni, akken i t-id-nniɣ, tisfi teqreḥ Iqbayliyen, ffɣen-d Iqbayliyen i wakken ad ɛeggḍen mgal leḥkem-agi-nni, i wakken ad ssutren ad d-serrḥen bla leɛḍil i yakk imeḥbas i ṭṭfen di tmurt n Leqbayel.